Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан 35 ҫулти хӗрарӑм хӑйӗн упӑшкине вӗлерме киллер тытнӑ. Ҫын вӗлерекен тупма ӑна республикӑри ШЭМӗн каварлашса тунӑ преступленисемпе кӗрешекен уйрӑмӗ пулӑшнӑ. Ҫапла майпа полици ӗҫченӗсем преступление уҫӑмлатнӑ. Арӑмӗ пулнӑ ҫын хӑйне вӗлерме тӑнине 46 ҫулти арҫын ӑнсӑртран пӗлнӗ. Вӑл тӳрех полицейскисемпе ҫыхӑннӑ. Киллер вырӑнне хӗрарӑм патне ШЭМ ӗҫченӗ кайнӑ. Вӗсен тӗлпулӑвӗсене йӗрке хуралҫисем сӑнасах тӑнӑ. 2000 евро устраивает. Хӗрарӑма арҫынна вӗлернӗ вырӑнти сӑнӳкерчӗксене кӑтартнӑ. Паллах, вӗсем суя пулнӑ. Икӗ пӗчӗк ачана ҫитӗнтерекен хӗрарӑм хӑй айӑпне тӳрех йышӑннӑ. Мӗншӗн преступлени ҫулӗ ҫине тӑнине вӑл тӗпчев вӑхӑтӗнче каласа панӑ. Пӗрле пурӑннӑ чухне арҫын мӑшӑрне тата пӗчӗк ачине пӗрре мар хӗненӗ-мӗн. Унсӑр пуҫне темиҫе кредит илнӗ. Халӗ вӗсене арӑмӗн тӳлеме тивет. Ҫакӑ ӑна преступлени ҫулӗ ҫине тӑма хистенӗ те. Хальлӗхе следстви пынӑ вӑхӑтра ӑна килӗнчен тухмасӑр пурӑнма ирӗк панӑ.